Weh, Madi. Iya, Bang Duren. Hari ini kan kita dapat tugas nih dari Tuan Bek Iya. buat nagih utang ke rumah Bang Mijan. Bang Mijan yang krempeng itu. Iya, yang kecil banget, yang kecil banget. Iya, yang susah. Iya. Pokoknya biar gimana juga kita harus dapat. Berhubung lu nggak kuat buat bayar utang, Iya, Bang. tanah yang di kidul juga lu kagak kasih. Iya. Anak perawan lu gue bawa. Jangan, Bang. Buat Tuan Bek. Mau, Bang, ayo ah. Lu harus mau. Pokoknya kita Udah angkut. bawa, udah. Babe, Be, Babe, Babe. Bang, Babe, ayo. Be, ayo, Be, aduh. Ayo. Bang, Bang. Buset, ini gua. Anak gua disuruh nagih utang bae dari pagi sampai waya gini belum datang juga, belum nongol batang hidungnya. Apalagi suruh macul di sawah kali sama gua ya. Bangetan banget dah waya gini. Ah. Pusing, Bang. Udah. Aduh. Lagi. Wes. Udah bang, ampun bang. Aduh. Made. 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 Udah, udah, aja. Kita balik. Kita ke tempat Bang Bek. Udah, Neng, tapi nggak kenapa-napa kan? Alhamdulillah, Bang, ayo nggak apa-apa. Makasih ya, Bang, ya, udah nolongin aye. Sama-sama, Neng. Yaudah, ini kan udah ajan asar ya, Neng. Iya. Yuk, abang anterin aja pulang yuk. Iya, yuk, Bang. Mana tahu ini disuruh, kagak karuan banget dah disuruh dari pagi sampai waya gini. Het dah. Lah, lu kayak Bang Bek noh. Woi, Bang Bek. Dah, itu dia itu. Set dah, bener-bener. Bang Bek, dulu, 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 dulu. Aduh. Mana aja lo disuruh dari pagi sampai waya gini. Juga kalau gua kagak paranin lo kagak bakalan nemuin gua lo. Disuruh begitu aja susah banget dah. Maafin Bang Bek. Ngapa emang? Jadi gini Bang Bek. Tadi saya udah ke rumah Bang Mijan, Bang Bek. Udah saya tagih, dia nyerah kagak bisa bayar. Terus? Saya ancam tanahnya yang belah kidul saya mau ambil. Kagak dikasih juga. Buset, dah. Terus? Bukan begitu, Madi? Betul, Bang Bek, begitu. Bener itu begitu? Bener, iya. Yang bener lo kalau ngomong. Ayo lanjut, kita gimana? Nah, ada anak perawannya. Ah, ya boleh Nah. tuh. Ya, iya, ha. Saya kan paham Bang Bek tuh demen sama perawan. Ya, lu cakep banget lu, tahu banget lu Saya kesukaan gua. bawa. Udah saya seret-seret. Nah, terus? Ada yang ngerecokin. Siapa itu yang ngerecokinnya? Wah, nggak tahu dah Bang Bek. Dia kagak tahu gua Tuh, kali ya. Saya tuh pada bengep. Bener itu dia ngomong begitu. Yang bener lo kalau ngomong. Pada bengep Gua ini. rumah saya lo deh. Terus gimana, Lus? Untung dia kabur. Kalau dia kagak kabur, abis saya lebih bengep dari ini. Lu cari lagi tuh anak perawannya. Kagak ngapa-ngapa dah bawa kemari. Susah dah Bang Bek. Kemudian Bang Bek yang ngadepin tuh anak muda. Buset, dah pejajaran banget dah tuh orang dah. Ya udah kalau gitu kita berangkat. Kita paranin tuh anak muda itu. Siapa sih kagak tahu gua kali ya. Oke. Dah ayo. Ayo dah. Udah sore aja ya ini ya. Pulang ah, mau sholat asar. No, no, Bang Bek. No. Mana? No, no, no. Mana dia? Mana? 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 Iya no, dia no, Bang Bek. Oh, itu orangnya. Iya, Bang. Iya, benar, Bang Bek. Buset, krempeng begitu aja lu pada pengecut lo. Cuman Ayo. makanya cakep dia. Dah, op, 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 op. Iya, Bang. Lu tong, yang bener-bener lu ngalahin centeng-centeng gua ini, anak buah gua lu kalahin, hah? Iya, Bang. Deh. Ketemu lagi. Bener ini. Emang lu maunya apa lu? Hah? Ikut campur urusan gua bae lu anak mana lu? Hah? Bang, dengerin deh. Kagak usah pakai nepak-nepak. Siapa lu? Iya, ayo gua dengerin. Apa Bang mau ngomong apa? Bang Mijan kan punya utang sama ente. Hah? Iya. Ah. Abang salah. Apa urusannya lo? Itu urusan gua sama si Mijan. Gua tebas batang leher lu baru nyaho sama gua lu. Caranya nggak bener, Campur Abang. bae. Caranya nggak bener gimana? Itu udah caranya gua. Masa perawan orang diseret-seret sama dia berdua. Jadi mau abang gimana ini? Sekarang gua mau nanya, lu maunya apa? Baru segitu aja, cuma segitu permainan lo. Coba lu beresin tuh, beresin tuh. Bocor ini Lu dia. beresin deh tuh. Beresin. Beresin. Nah. Nih enak kita apain ini, Bang Bek? Aduh, lu buang ke kali aja udah sekalian biar hilang kalian dah udah. Buang ke kali udah, buang. Buang. Buset. Buang aja itu ke kali hitam sekalian, buang. Kali hitam nih. Buang udah sekalian. Satu, Buang. Tiga. Tong. Tong. Ikut wajib. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Kenapa lu apa begini, Tong? Panjang ceritanya, Waji. Ayo deh, sekarang ikut wajib. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirobbilalamin. Akhirnya gua udah sehat lagi berkat bantuannya Bang Haji Sabenih. Dan alhamdulillah juga dia banyak ngajarin ilmu ke gua. Sekarang waktunya gua balas dendam nih sama Bek Marjuk nih. Jangan sampai itu orang-orang miskin diperas sama dia, apalagi kebawa anak perawan orang sembarangan. Gua samperin, gua cari kemana pun juga. Waduh, itu dia tuh. Hei, Bek! Het, lu masih hidup lu? Manggil-manggil gua, hah? Buset. Alhamdulillahirobbilalamin, Bang Bek. Aye masih sehat walafiat. Karena umur itu ya karena dari Allah, bukannya di tangan Bang Bek. Oh, set, kurang ajar banget lu pakai kata nasihatin gua segala. Sekarang lu maunya apa? Hah? Ayo mau balas dendam. Udah kagak doyan nasi lo. Lu jaga nih. Buset. Buset. Set. Lu bener-bener lo ya. Lu tahan juga nih ilmu gua nih ya. Buset.